manusana dan balun ketongket jadul ko kandak patas 50.000 dari Bang Wandi Pondok Niro serta ayam kampung jo ayah singo palawa bakandak lagu cek pos ka lagunya lah menyuruh tampak jua 50.000 ya. Sampaikan kagunya lagu niko ndak lape penargaan malam kini ko. Kondak tahu je Bukit Tinggi naiklah jembatan gantung tatubuk kapasaikan. Kami sapantun je kaliki kanji mojo jit ndak bagantung dek kanduang bagulik membuangkan. Ka lagunya lah menyuruh tampak jua. Ya, pasal penelitian sensual makan snack do ya. Jangan lihat aja genyak lu ya. Allah ya. Menceli ayah mandang kate je lah kenyang sih kami. Sebentar. Iko dari Pak Jorong Telaweh jadi pepanjang ka lagu niko cuma ketepasan kabake Bang Ok jo Bang Burin. Kami celik-celik saja cakup, kami pandangi saja tadi. Iko talinguh kanyang ko pokok indah nampak niko ya pesan dari Pak Jorong. Batinggakan malu dah sayang kadiri denai ko lah mahitu ang hari babilang jo jari udah kini memutui cinta lah mahitu ang hari babilang jo jari udah kini memutui cinta. Up. Dari Pondok Niro ayam kampung serta ayah singo pelaut lagu dipapanjang katejul Rina balik tapi tolong dari nak sangkian di ujung lagu Rina tu Abang Wandi yang bersusungi tabah tu ayam. Apa mundap? Dari panitia pelaksana Sarto Pak Jorong langsung dipapanjang ke lagu niko. Cuman terlebih dulu ko dari panitia Sarto pelaksana mohon maaf kabake masyarakat Mamak Dusana kau kasa pegoroan. Rencana dari awal kitulah dulu hari cuman dek tertunda karena ada sesuatu lain hal yang menghalangi untuk pelaksanaan acara kita. Iku baru kini bisa terlaksana acara kita. Walaupun tertunda alhamdulillah niat kita lain sampai. Pesan dari Pak Jorong Sarto Pemuda. Dari Peguru Batu Gajah Damas Sarto Buyah Jerman Papalim dari Paki jadi papanjang Kalaguna nego. Sesudah ibu dosen Biko Belendang dak ratolokan dak ko jurumudi 30 di ekapaten dak dan rintang jawab saja. Kami sangko kalau mau agak kami agak sekali dak ada berontang apa kami do ya. Up. Dari Pak Jorong senior Pak Jorong nantu lagu di papanjang betul sapa dapet kami je Batu Gajah yo menantu Pak Jorong 7 lah kate menantu Abang Lenis kan ko jo sebab Pak Jorong kami dilah sampai gini kok lah tibu do lokasi ya semat Pak Jorong Namudo di Latibu dulu kasih malam kini go. Ya selamat datang Pak Jorong dari Tarata. Silakan marpe ke dalam. Ditunggu di Abang Lini Sarto tukang pocah ya. Undangan ale elah tabu Bang Wandi. Palaminan Allah tapasan. Bang Wandi sampai hati pamainkan dienai malu kamano kadienai bao Bang Wandi sampai hati pamainkan dienai malu kamano kadienai bao.
dari ayah Singo Pelawak sarato ayam kampung jo Pondok Diro jo Bang Wandi. Cuman kalau menurut pendapat kami ko Rina ibu dosen kan kojo bukan jo Bang Wandi non sampai hati kan de ulah Rina jo ya. Padi manguniang masak di sawah mancik bermain dan tebila hidup dapat yang hati batama susah dek Rina aja banyak ulah ya. Dari Bang Wandi. Lah menyuruh tapi nana tampak jua segala matu memandang denai antah ibu antah gunjangan tibo nan jale hati denai taibo sampai hati bangawan di kadenai babalia kacinto para temu lah jale hati masih kaurang manga dulu denai udah tarimo lah jale hati masih kaurang manga dulu denai udah tarimo. Dua pasan pertama dari Pak Wali lagu di Papanjang 10 ton salamek bugoro semam suntuk kabaki amak dan sanak sadonyo jemas ketik pasan kabaki Pak Jorong iyo lain sebenar ke Pak Jorong kalau memang iyo lain sebenarnya Pak Wali siap mendukung dan membacking dia. Non kedua ko dari ayah serbangan jo Bang Wandi bitulo ulah punjua ayam kampung di Pondok Diro jo di Papanjang cuman dek makonyo Bang Wandi alasannya Rina dek Bang Wandi memilih Rina makonyo ikolah kejadiannya Mbak Auni. Jadi, oke lanjut dulu. Sebentar, udah tak garu-garu. Siapa ya, Rizka? Katu bajawe ke Mas Sabik dari udah tak garu. Kabake ayah singo sermau kawan. Kalau Pak Jorong kami lah hadir di lokasi tuan non duduk di sebelah tukang pecah tu ayah. Cuman non rusuh non cemai kami jaya singo. Kalau ndak ada boleh lubuk tingkuk di sekuat iwana patah benar semangat ayah singo. Lah informasi baru lo lah boleh lo cek lain. Ndak cek dah ya. Rina sana boleh jangan lupa minat tu abang lainnya sesudah kau. Bang Wandi kini nyokan alai tibo kanda abang ala di dendangan de abang gambang oi ba gambaro taraso ange abang ala pekan de Bang Wandi ganggam oi ba gambaro taraso ange oi bala pekan. Cibo naik orang rumah Pak Jorong wah ya. Ada tadangan dulu di Tagaru bak belum kukuaknya suara dia go. Bang Andi. Dari Bang Wandi janji Bang Wandi untuk Rina sasudah iko mungkin dak ke Bang Wandi lapekan leh ke bagagam tarui kok punya sayuk Bang Wandi ke Bang Wandi gungguang siang ke malam ke bawa tabang jauh ya dak jangan nampak aja deh udah iba ya. Dudu ala Bang Wandi oi dinanare
Danga pasanina samalamku mulu ibang wandi nambe lahata dorong ame atiko alun oi sabuleknyo oi ngulu ibang wandi janata dorong ame atiko alun oi sabuleknyo. Up katu bejawe ke pasabik ko dari pondok niru kabakirina tantangan Bang Wandi nong kaditanyo indak tadorong ame lai leh hati Bang Wandi kabakirina nak rong sengayang dari sanjo tadilah mengecek jo kabake pondok niru ayam kampung sarto ayah di ma kolah arina ko boguro malam kini ya di pada panjang toloweh atau di ma kini ko tolong jalekan ya di tadanga arina di siko sanjo hari kami lah sampai ko rina cak jajan lewat ya. Bang Wandi di pondok niru lai datang Papa lima tabanong mana malam kini Oi tipa di diri Oi orang sungayang Bapantang pulo kasih tak jadi Oi tipa di diri Oi orang sungayang Bapantang pulo kasih tak jadi. Kalau di Bang Wandi itu baik tu Pulau Rina pantang Pulau Bojo juan tuh ya cak jale-jale wa pesan dari Bang Wandi satu ayah singgo serambangan. Sebelum Rina kate 5 boleton lagu dipapanjang dari perwakilan Bundo Kandung induk-induk Kanegojo saudaranya dari Dayonjo dari Batu Gajah. Cuma seketik pasan kabake dason sawu udaison Kanegojo ya. Angin kancang membawa awan hujan gerimis taserak juo. Udason kami memandang dari jauh sungguh-sungguhnya menampaknya hati sanang juo 2 kali ya. Angin kancang membawa awan hujan gerimis taserak juo. Udason kami memandang dari jauh sungguh-sungguh kami memandangnya nampak hati sanang juo. Pesan dari saudarinya Dayon perwakilan induk-induk Bundo Kandung kan kojo. Lama mek coba kate menantu Pak Jorong cek dulu ya. Oi mangaku denai minantunyo tapi balanjut tu cucu indah ado itu bana karempos salahnya mintu ambo nan mangaku ngaku mintu sajo itu bana den memang salah mintu ambo nan mangaku ngaku minantunyo. Berikut ikut dari Pondok Niro Saluang Titian Nasuk menyampaikan pesan dari Bang Wandi ya kok seka kate balik dulu jadi jual cuman kalau boleh pinta je pintu Gorina ndak lancar komunikasi gitu lalamu kita ndak basuh lah sulit kita bertemu minta lah nomor HP je WA ya minta nomor HP je WA boleh pulsa biko sudah pakai tik WA biko ping ya langsung biko teman ya op udah taragu tagaru Pasan dari Udah Tagaru lagu diperpanjang Eka Jola Kate balik ya. Udah jorong non baru taratak non baru lah dibawa di Jom Pantun kah Bang Alim kan itu jo. Boleh ndak jalelo tadanga di udahnya di Udah Tagaru ba upload kukuknya jo lagu nego menantu kami go. Pasan dari Udah Tagaru abang Lenis sarata tukang pecah rombongan.
nan mabana pak jorong ditarata deta garu bakaco mato oi nande awak tagaru ita namu wajina oi dek kawan jari nanti contohnya nande awak pak jorong ita namu wajina oi dek kawan oi nyowelo elo. Up dari ayah Bang Wandi serta ayam kampung Jo Pondok Diro Damas. Dari Pasan Paguro Baru Pak Kotik Sawal dari kaitan 6 lagu di Papanjang Salamai Guru Semam Setiok Kabak Yamak dan sanak sadonyo dalam lingkungan salam Pak Kotik Sawal dari kaitan 6 ulang pantun Eka Patai Cakobalia yang dari ayah Singgo Batibulo Jandepurina hari pagi orang mau HP ke pulang orang lasajo tolong tulian nomor WA dan nomor HP nomor rekening jangan sampai lupa ya. Menyuruh tapi nanti pak juo sagalo mato memandang denai antah ibo antah gunjing nanti bo nana jale hati denai taibo antah ibo antah gunjing nanti bo nana jale batin denai ta seso. Up. Jaliaklah adik-adik orang Sungai Patai Pasang Nuda Tagaru yang nan Pak Jorong Taratak ke dibacok lah minta izin ke pakai Pak Wali Lebu Gunung untuk menjadi menantu orang Sungai Patai. Pandanglah ke suuk tu di belakang dan pakai tau kepiah tu Pak Ali tu sabarlah Pak Jorong Liau ya. Apa jorong dak bau-bau bakal yang anyo dan menyumbang indah saja tibo laba bini saja inyo kapatangko tapi awak kareben dak diundang nyo janggui panjang kareson sulabanakan yang anyo antasia mintuo namo udako. Up. Dari Sinar Sago Dayas Sermongan Jo di Papanjang tentunya selamat datang Pak Wali Lebu Gunung serta Pak Jorong Jo Rombongan dan lah tibo di snacknya lah ke muka ke Pak Wali serta Pak Jorong silakan saja cicipi snack yang ada di muka Pak Wali Jo Pak Jorong ya mohon maaf cuman itu adanya kecuali biko Pak Wali Pak Jorong kalau akan menambah biko Pak Abali Jo yang up udah tagaru udah tagaru cuman sebagai saluang tetian nasok dari bujang palala lambua sasudah iko biko tanda lendak beragikan putian tanda tilendak berubah tolong Pak Wali biko basalam malah Pak Wali jorina cik ya. Berikut dari tukang poca Jawa Bang Linis lagu di Papanjang ya tikam dek Rina cuma bapak tu cik jurumudi dari ulak kamakinang lalu kasalo ayatiri barantilah awak di pasar kapulang hari lasanjo oh Rina kok sasuo indak kakanyang nan sapiriang indak kabi dia antah selero nan patah antah nafsu makan nendak do nan patambun tetap dicari jo maklumlah Rina tentang ego ya tari tambu kok perlu kok ayah singoyam kampung nyolai tempat unyikan gurau salasai kok nomor apina
Kabang wandi minta salaina biru Bang wandi kanai kalau nomor HP Kabang wandi minta salaina biru Bang wandi kanai. Up kato bejawi kayong pasabik dari Bang Wandi dia Rina kalau je Bang Wandi ko jan cameh asale basaba lamo lambe lagu le kamandang insyaallah ulun ado mungkin dia ya jangan biru na coklat jadi biko kemayang. Abang wandi kanalai kamari Danga pasan nina malam ko akalai bang wandi airan jala kini nak tampak abana de ayah singo ko akalai bang wandi airan jala kini timbang tarimo awa amalamko. Up dua pasan pertama dari Bang Munab dan Pak Ali ke Pak Wali jo Abang Munab bagilah sekali-sekali ya dari Pak Palim Saromongan Batu Gajah sarto Pagropaki jodi papanjang cuma tolong Dek Rina ulang pantun Rina dan saya yang saja lacako itu benar kandak dari Pak Palim saya lihat semudia gitu dia ya kata Mama Ali melihat Bang Wandi dari Bang Wandi lagu di papanjang pinta mulia kandak berlaku terima kasih banyak nomor HP-nya ikulah penyambung masa depan kita untuk bisa kita berkomunikasi ya bisa kita saling video call siapa mengadu kecen ke Bang nih kata dari Dayon Batu Gajah jadi papanjang kalagu niko ndak membagi sama ratu menimbang sama barik korina di samping biko Bang Munab aci bobulo Papa Yosi biko di jembatun Abang Munab mendeda jo Papa Yosi di madu anyo sama lamko de Bang Wandi kini kau tarimo kasih mungkin abah jadi ampoi ina jona niko nande Bang Wandi lama nape janji selama tinggal ampo semalamku. Berarti lu gue N ya. Ndak jale mana Dek Rina dari Ayah Singo pasan pertama kok sampai video ke sebarang Rina bajadi Rina aja Bang Wandi katiku baralik nanti 2 hari 2 malam baguro Ayah Singo menangguang dari Bang Munab jadi papanjang ulang pantun Rina sabata ko balia cuma tolong sangkian sayangnya seketik ya pokoknya si ada jo pantun jangan lupa lagi sayang. Oke lanjut. Basuru ajuwa babang Munab sayang jandi bawa duduk abah manuang isu aku Bang Wandi pulang ke sungayang baraja-raja malah basaluang oi konyo Bang Wandi pulang ke sungayang baraja-raja malah basaluang. Rina Nioniro kok pendoknya ya.
Dari Pondok Niru beti pulau Katerina balik je lagu niko kok iyo tagad dia non satu Rina bajadi Rina Jepang Wandi gua di ayah singo pelawak tadi menjamin gurau 2 hari 2 malam di Pondok Niru buku menjamin kabau jantan gadang saya gua dia pikuannya saja cak lewat ya gua saja ndak tambah panjang sungguh Bang Wandi itu stek ya up batu gajah berbagi sermongan. Berikut lain tak lupa Rina je pantun seriang sajalan je papalim tadi ya. Non kedua pasan kabake Pondok Niro kalau mereka agak agianya ikut mandi paginya lain tak join Niro kok. Di Sungai Yang ada pula Niro. Oh beradu Niro sama Niro jadi tua melanya. Oh. Kato bejawe ke yang pasabik dari Pondok Niro kabake penguru Batu Gajah Cermong kawan kalau Pondok Niro memang ia mau pian Niro pandainya ya tapi di Bang Wandi lei diajarnya di rumahnya pasal luang model itulah Bang Wandi baralah kemujuannya nasib liau ya. Oke lanjut Dina sana boleh. Ulang bali ama manggi abang amunap asayang de bang Wandi jana di manuangan isu aku jadi pulang abang kasungayang pio kalalo ina dendangkan isu aku jadi pulang abang kasungayang tio kalalo ina dendangkan. Yalah Bang Wandi sarto Pondok Niro ayam kampung ayah singo sarmongan sakit itu bari bacaca kadang berbupuk ketertinggalkan lah menyuruh nampak jo di nan dicari di lada PE ya nan hilang di labasuo nomor HP pun lah di tangan aja tuh layang.